gutarahono ngaka thibitari maundu macio nimo matumaga gwikona uyu ndingicirana nake ni matindikite muthuri uyu muno nginya social media-ini ni mamuhurite bara nditu muno no ni gukenera Jehova Ngai wa matu-ini tondu utekumacokeria Ngai arakweire kiria meciragia ndukigia Tugacia wakanyomba tano no ana. Tugacia wakanyomba tano ni igako. Kile meshiragia togeria ni kile ambacho walifikiria hawezi pata. Wacha ya kusambaratika, wacha Mungu akusimamishe. Badala ya kuisha, wacha Mungu akuvike utukufu. Alemo tindeka wone kwa handuri. Kayala otogeria kimuthuku. Ona mona wewe na ikana atao wewe no ikira ndagana ya kanda kayago guhotanira tathikira Isaiah chapter 52 tathoma kuma muhari wa mbere maina ndoka gwikira hiyo tondu we muthuri mwega praise the name of the Lord we muthuri mwega rira ni ndambiririe kanitha maina ni amwe aria mokire kunjikira hiyo tondu aria ingi mariho ni kunjuraga manjuraga wako praise the name of the Lord aria mari hono kujuraga manjuraga no mainokira kejira mundu wa Ngai haha woka Ngai ana yoni kana no ke giminogo eta praise the name of the Lord umuthi njukite gukuriha we ucio tondu wega bena mwanjara uri hago Bwana Yesu atukuzwe wema hulipwa na ubaya hulipwa nyinyi mmeelewa vile nasema ukitenda wema unalipwa ukitenda ubaya hata mtu asipokulipa uliyemtendea mabaya kuna Mungu mbinguni ambaye huangalia praise the name of the Lord Isaiah chapter 25 Isaiah 25 or 25 from verse 1 amen ati kiria Ngai egukuhe hekanwa gegukira kiria Ngai egukuhe ni anekanwa gegukira na mwaka uyu ndoirira andu aria marangithia maguru mao na matwitwa ria kwigwatira tatangara mwaka uyu ndoguthira Jehova atakiretie kanwa kamwe karia kana konyara atugatiri wenzangu Ngai aromwekera mwana gwota mutangige komo ni urwatindikwo ni hamwe ukoragwo Ngai akareka utungata-ini ukarigia wega Isaiah 25 muhari wa mbere mwathani we niwe Ngai wako nie ndire gutugagiria na ndire gukumagia ritwa na ndire kumagia ritwa riaku na gutura kumagia ritwa riaku nigukorwo ni wikite maundu ma magegania nigukorwo tondu wikite uturoneka ni wa magegania mibango iria wabangĩire o tene nĩ ũmĩhingĩtie ũtekũgarũrĩra ona hanini Ngai wakwa ũmĩhingĩtie ũtekũgarũrĩra ona hanini thikĩrĩria nyũmba ĩno ngĩmĩaka nderĩte Ngai ngarĩkia wega ndĩmĩkĩre cuma njĩkĩre icicio njĩkĩre mabati hatirĩ kĩndũ wagarũrĩra ndarĩkia o ũrĩa ndendire na ũrĩa ndeciragia mĩbango yakwa yatariĩ igũrũ rĩaku endaire maũndũ mothe hatirĩ ũndũ ũgarũrĩire ndahoya Ngai when you are heading into your destiny gũtikagĩe kaũndũ ona kamwe gĩa kũgarũrũka gathiĩ mũgarũ na mũbango ũrĩa Ngai abangĩte korwo Ngai nĩangĩragarũrĩire ũragĩte na nyeki na ndicokere ngĩige cia mbaũ no ndanagarũrĩra rekei ndĩmwĩre nĩ kũrĩ andũ mũtindĩkaga mũno mũgeciria Ngai no agarũrĩre ũrĩa abangĩte tondũ inyuĩ mũtirenda thikĩrĩria nĩ kũrĩ andũ meciragia korwo matirenda rĩ atĩ Ngai ndarenda kuna watu hufikiria kwa sababu wao hawataki ati Mungu hataki. You don't own God. God is
is not a personal belonging. You don't own God. Don't curse others using God. Stop throwing back arrows to people thinking they will die. Tia mweshila ya tondo wetu na dodo atekaida lena. Atiruma bishop atimamura bishop pen. Usio no mamura. When the water lenda, gaine ni lenda. Don't listen to people who are created to pull others down. Ukiwaambia kama kwa rais wanauliza hasa anakuwa rais kwani ako na miaka ngapi? Kwani Malawi Mudharika alikuwa na kiti akiwa na 88 awards? Don't listen to people who are created to pull others down. Mheshimiwa Manyanga, don't be a motuzi. Be a person who encourages others, because someone who encourages other people, he will be encouraged. Praise the name of the Lord. Mimi akana teta tugo mugwa jogeterie muthika gorode bishop. Ona bishop utura turana ngatu uyu tugiaro ige gutuke uyu. Tondu kinya ni ndori te kanitha ni. Aya manjokirie kanitha na haro. Tondu agona kameme bese ndira thukuma kwendia CD bese ndira thukuma. Na Sunday Jago hoki na matano. Gainoga. Tena ajara. No venyo ya wakile. Gaya kemenya mwana kio. Mefako ine akwa onorete wakwa dipo anorera. Gaida kamarore. Oria mefako yake tani. Oria mefako yake ine. Igoresia na siakuda kamarore. Jehova ni aleke watuka nino hata gitari. Jehova ni aleke watuka nino wa professor. Jehova ni aleke watuka nino hapo na maki. Jehova kamarore. Nio twete itura heba ya mahiga. Bikiria. Nio twete itura heba ya mahiga. No tarona heba ya mahiga. Ino nedo. Ino nedo ya mahiga. Mahiga maranya ngane toko mama koragati. No Jehova ni atwete itura rere heba ya mahiga. Bikiria. Sema bibi mama ukuna tu imeja gitwira. Siana Israeli sio ihade iga regatora yekindikano akukore hekaya matendirie oto yonoge kuo mothe na wakwa o turore kindikano akene kore hekaya wamiye maundu mothe agutendirie hepaya mahiga Jehova ni alekenda itora rigia hepa ya mahiga maya ni mahiga macokanire iyo igatuika hepaya mahiga iria tona umuthi na ukamamurania thingo iria iregiteire na ukamamurania thingo iria ciagiteire itura riri ritanoke Jehova ni amomoraga na ndahoya muthenya wa umuthi inyuĩ mũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ hingo ciothe na ngiri ciothe iria igeragia ũtonye na ũtuĩke kĩndũ Jehova arocimomorania ũcio atũmaga iria rĩatũke andũ makahĩtũkĩra Jehova arwatũrania hingo arocimoithia thingo icio kĩrĩa kĩgiragia ũtonye ũtuĩke mũndũ Jehova nĩ amomoraga arokũmomorera kĩrĩa kĩgiragia ũtonye arogũithia kĩrĩa kĩgiragia wambararia hĩba ya mahiga Jehova arokĩmomora na ndũgekĩage kwĩra Ngai arũe mbara usiogope kuambia Mungu apigane vita. Mungu sio baba
wasukuma wanaonisukuma. Yeye ni Mungu wa vita, na Biblia inamuita Bwana wa majeshi. Kwani majeshi ni ya kupiga chips? Nataka kuniambia Mungu atumie majeshi aliyo nayo. Usiogope kumwambia Mungu nipiganie. Na wakati mwingine usiingize mikono yako kwa vita. Wakati mwingine kuna vita unaachia Mungu. Unaangalia unaona hii Mungu. Hii siwezi. Hii sifanye nini? Hii mikono yangu nitashika hii. Sasa kwa hii vita ingia. Huyu alikuja akaniuliza Bishop Ben, huyu maina huyu. Akaniuliza Bishop Ben, unaweza nanga hadi na hawa watu wa social media wanakutusi kila siku. Nikamwambia weka mikono hivi na unyamaze. Na moyoni mwambie Mungu nipe askari watatu peke yake. Majeshi ya Mungu zidishe mengi. Omba Mungu wawili. Uone vile anakusumbulia watu. Mungu anajua kusumbua watu, Mheshimiwa Kalonzo. Mungu anajua kusumbua. Mungu anakusumbua. Hakuna sumbua kama Mungu. Mungu anaweza kukusumbulia adui. Akiangalia nyuma anaona kuna kitu kinamkimbiza na hakuna. Kama anaweza bomoa kuta zibomoke zianguke, ili tuweze kuinua mlango na kuinua mjengo kama huu, hakuna jambo ambalo hawezi. Praise the name of the Lord. Hakuna jambo Mungu ambalo hawezi. Kuna mambo ambayo unafaa kumwachia Mungu. Unaenda tu mbele zake unamwambia Mungu, mahali nimefikisha na hii mambo ishika. Nimeona kaishi sio kangu, aka nikako. Wewe deal na hiyo. Watu wanachomeka unawakosa. Kuna watu katika maisha yako wanakusumbua leo, lakini wapatie muda au utawaona tena. Your success is going to chase them away. Kuna watu hufai kusukuma wachungaji, kuna watu hufai kusukuma, wacha wasukumwe na ushindi. Wacha wasukumwe na ushindi. Wacha Mungu akushindanie, wenyewe washindwa kuvumilia joto ya ushindi wako. Kama ukipata pesa Mungu atakushindania. Pata pesa na mikono yako ihesabu mingi. Praise the name of the Lord. Kama ukijenga nyumba kama hii, kuna watu wanafahamu kuondokea, wacha waondoke na success. Usiwafukuze kwa mdomo, watarudi. Wafukuze na success. Bwana Yesu atukuzwe. Ukitaka kuondokea watu wa Progo, usinunue Range Rover. Kwa sababu hata garage umeondokea. Wao wakienda Droga, unaenda Range Rover Center. Ukitaka kuondokea watu wa Range Rover, nunua ndege. Sababu hata mahali huko hawatakuja. Ukitaka kusumbua wambea wanaofikiria utafika katika maisha, oa bibi mrembo. Tafuta tu vile utafanya. Watu wale wanasema huyu kijana huyu ati ya kanisa ni kupanguza ni kupiga mbinguni, huyu hata waioa. Chali fanya tu juu chini. Chali vile utaweza toa material zote. Mpatie mbingu na dunia zikuwe zake huyo msichana. Baka aingie box, alafu waone umefanya harusi na msichana wako. Watasema huyo msichana alihurumia. Lakini ndani yao wanaungua. Praise the name of the Lord. The only way you can bring down your doubters, it is to win and have success. Hawa wakienda kotini hawa. Huyu akishindwa kesi anasikia kukufa huyu. Unajua ndio nilikuja tunanyelewa kinyezi moja. Tunapatana na muuliza leo uko chini hujashinda kesi. Unajua kesi kama nisukuma, huyo jaji ni kama ni mgeni. Anamwambia bwana huyo jaji ni mgeni. Lakini unajua ni kesi amepoteza. The only way to win it is to be successful. Kaya rokootane. Tegedeki kama shobeki. Ukama mwana ndiko iria iriteire nyumba ya unene iria ucito ciakite. Igwe. Ati ukama mwana ndiko nyumba cia unene gocito ijakite nyumba nini. Ciakite nyumba cia unene. Mairaka kwe ona ndotona muthi. Okoro wale anajimate kwa kona rĩrĩa ni ale bitagara. Atu aria megotera igongona rĩrĩ mũno ni agujia kũrimũ wenzako. Nimwambie ukweli nisimwambie. Nimwambie ukweli nisimwambie. Atu aria matemo kaigwa bona rĩrĩ rĩa. Ni atu aria otindaga nao kaingĩ. Wenda mwĩtĩkia rora. Matimuka na marĩa na Facebook na YouTube mwena ũrĩa ũtonanagia nĩ marona. Arauga ajira tukatĩria rĩa nao no atano acio kĩothe matirĩ mao. No yo tarĩ atĩ
Your success will disperse many, but God will bring the right people at that particular moment. Aliona hopo kewata. Wale uje waje la maneno kwa roho. Nidi mrata wako. Kile kitu ya mate ya tobatere maina wa otisi. Korone yako kamera. Hindi ya tigo siano basiago yango moro. Itimomoramo na keboi, itimomoramo na turera, itimomoramo na itinga, imomokana, ile ya moto achia kuhota. Ile ya moto achia, na mwanzo mwenye nao ni baba kwela. Yote boka, ndani ndio kanini, mungu nijele kani, ndio wa lukano, sipashe maheni. Because Shasia Momoka, Kirameka, Mega Kamuana, or Kamondo Korera, the Lakamoira Kaike or Kona in the Kegeru, Moakoyo Tanavilla, Niakoe, Aquaria Monica Tamaramo Canada, no, they knew how, for your Etoiga, they knew how, for your Etoru, they knew how, for your Etomena, Jehovah. Of destiny. Praise the name of the Lord. Layers of destiny. If there is a layer of destiny in the ministry, if there is a layer of destiny, Ibrahimu ameongea. Kwa anaangalia miaka ya Ibrahimu, wanaona miaka 100 na hajapata mtoto. Mungu akajua lazima nifukuze Loti aende, kwa sababu Ibrahimu akizaa mtoto Loti wakiwa pamoja na yeye, watu watasema mtoto ni wa Loti. Kama kuna mtu amezuia uzae mtoto, Mungu akuseparate. You know there is separation and division. God is not a divider, God is a separator. May God separate you from the layers of destiny in Jesus' mighty name. The layers of Kenya's destiny, naomba Mungu awaondoe. Na sio kuwaondoa, wanyamazishe milele na milele. May God raise people who has Kenya at heart. Mungu ainua watu wanaopenda nchi yetu. Hii nchi yetu tumekuwa mbali sana. Nilikuwa UK juzi nikajiangalia hiyo nchi. Nikaona na hapa ndio walichora map ya Kenya yetu. Na wakaanza wametusaidia some structures, barabara mtajenga hii, nyumba zenu zitakaa hii. Halafu nikaangalia hiyo Kenya after 60 years. Nikiwa huko nikaenda live, nikaleta shida sana. Nikauliza kwani ni nini hatuwezi fanyika Kenya? Tukae namna hii. Hakuna watu wanalipa kodi nyingi kama hawa. Hakuna watu hutoa pesa mingi kama hawa. Na hakuna watu wanakosa huduma kama hawa. Praise the name of the Lord. Hata sasa wa Kenya badala ya kukimbilia kwa serikali wanakuja kanisa. Bishop nisomeshe hapa katoto. Mimi niliangalia juu sasa niko na watoto 233. Mheshimiwa Kalonzo alikuja akanisaidia tukasomesha mmoja na tukatengeneza mwingine hospitali. Because watu wamekosa matumaini na viongozi bado wanaona mahali pamebakia usalama ni kanisa. Na sisi tunaokota tu sadaka kidogo. Lakini unaona wacha tu nijifinye mkenya mwenzangu afanye nini? May God raise people who have Kenya at heart. Na nyamazishe layers of our destiny. Toma kama ushobeki. Tunamofia jambo sana. Niko kwenda yana ngondo wanga. Kogo adwanto urere iria hinya. Abikirinja. Kogo adwanto urere iria hinya. Ne mare gukumagia. Matikwanja kumia ne tondu wondugi. Ne kuri andu me
na wetigagirwo nĩ matũũra ma ndũrĩrĩ iria nĩ makũhĩa. Nĩ kũrĩ andũ na nĩ kũrĩ nema. Kwĩna nema kũhĩa ũrĩa tũmaya Amerika. Praise the name of the Lord. Ĩrore ũndũ ũyũ wĩ wika wamba wa mĩki atĩ nĩ ũgatũgĩrio mũno nĩ nginya nema kũhĩa. Nema kũhĩa rĩu nĩmete ũreciria ũngĩtario nĩ njenderũ nema kũhĩa nĩ ũndũ no ũkĩra ũgĩkinya atĩ nĩ kũrĩ ndũrĩrĩ na nĩ kũrĩ ndũrĩrĩ iria nema tondũ ũcio ũngĩ wewe nema kũhĩa. Nema kũhĩa nĩ mũndũ ũtangĩteithĩka. Nema kũhĩa nĩ njũĩ athĩni moragĩra harĩ we. Thikĩrĩria andũ a Ngai mainana nĩho ndĩrarĩkia namo. Athĩni moragĩra reke mwĩ ithuothe twĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano haha wao. Praise the name of the Lord. Unajua hapa hakuna mtu hana historia ya kwao. No kwa ciana citu tawe na rĩrĩ wa yakwa we ndũĩ ũrĩa ciana ciitoga cigua no ciana ciaku nĩ ikaigua ũrĩa ciana ciagĩtoga cigua. Praise the name of the Lord. Haha ni hapa ni watu wachache sana waliona sausage utotoni mwao. Mimi sausage niliona baada ya kutahiri nikaenda Nakuru na nikakula za 1000 karibu nikufa. Kwa sababu mimi nimezaliwa Baringo mahali hata sausage ni kusema vibaya. Mimi sausage ya kwanza nilikuwa natembea the streets of Nakuru, nikaona kagari kanasukumwa na vitu gani. Hata sio sausage ni smoke. Nikaona huyo mtu anatolea watu na wanaanza kukula, nikatamani. Wacha niume ya kwanza. Dai. Unaona yule tuona nani sio za tendea hatia. Dai ni yeye ndo sio kama ile gapo. Unaona jamu salamu na Mungu atambe kulia kana. Na tati ya kule ama kiria mwaina ndani yeki. Kirie mwogo ndani yeki to smoke. Ndabiaga ngawara ulitojwe atukore mundu kwenda yende chere na ucio. Ngawara unayasiene nie boka kamera twiri. Ngawara mwere kasoka kamera ninge twiri. Na hiyo no ni ndani soda ya berehe. Wito wote fridge. Wito wote duke fridge ndani soda ya berehe. Utaka kamweta Jesus. Kutiri mundu kaikanga. Hapa watu wengi watu wengi hapa wako na historia mahali Mungu amewatoa. Na ukiona watu wameng'ara hivi usiwaone, ona Mungu wao. Kwa sababu kila mtu ana historia. Praise the name of the Lord. Kila mtu ana historia hapa. Na usipata nikwambie mshirika. Usianze kusema ati pesa ndiye baba na mama wa mabaya. Hakuna. Pesa ndio kila kitu. Na ukipiga magoti usitoke kwa maombi kama ungeikisha Mungu nini? Watu wengine ukiona na hasira, sio hasira ni pesa. Wanaisha tukuze. Hata nyinyi kwani wa Kenya mko na hasira ya nini? Si zile pesa mliambiwa mtaweka mfuko mmekosa. Mliambiwa mtaweka pesa mfuko sasa imekosa. Ndio maana mko na hasira. Lakini mimi siwaumi. Wacha mkunywe hivyo. Ndio hii chaguzi zingine tunaenda, hamtapiga kura kwa roho, utapiga kwa akili. Mimi nijaribu kuwakataza. Mimi kwanza nafurahi sana. Kikiwa hapa mlisema hampa gwigwi. Sasa mlipa gwigwi mpaka mkapa gwigwi mnapangongo sana. Hawa ndio wakataza hawa. Na wakanichukia sana hawa. Although hata mimi mwenye nilisaidia sasa ndio huyu. Alirudi pole pole, anakula kama amenyama. Mimi nilijaribu kumpandisha mlima pale. Nikakataa. Sasa amerudi nyuma pole pole, amekaa pale sasa yeye vidole yote na miguu iko kwa mchuzi. Hata yeye anafanya nini? Na ndio hasira yenu imeinuka. Lakini wakati unakuja, ambao mtaenda kwa laini, hamtataka kujua ni nini mtaangalia. Mtakuwa nyinyi mtaanalize hawa wanasoma vitu. Mtaanalize mtu na jina yake, majina yake. Amezaliwa wapi? Anajua kufanya nini? Sio mtu atakapokuja hapo na Biblia tiamwambie maana ni roho wasiyojua yeye. Hata Mungu haingilii. Sasa hii mtaenda kama watu wa Malawi, mtaenda na nini? Ni kage ya kiwe. Mo kila tena.
wagĩrĩire rĩu andĩko moigate ithuĩ twathĩna-rĩ nĩ harĩa tũũragĩra Maina ndũkanatige kũũrĩra he Ngai mũthĩni oragĩra harĩ Ngai andũ aitũ Ngai nĩ mwĩrĩ tũtirĩ tũrakinyanĩra ta ũrĩa Ngai arenda tũkinyanĩre no tũtakinyĩte ho tũgwĩka atĩa nĩ tũũrĩre harĩ Ngai Ngai ũcio ũteithĩtie Maina ndananina indo ũtonga-inĩ wake ahunjia Ngai wahe Maina gĩkanitha kĩnene tiga kũigua wĩru ndakinĩte ta ici ona nene gũkĩra ũũ ũrĩrai ho athĩni moragĩra harĩwe arĩa abataru nao makorĩra harĩ we hingo ya thĩna arĩa abataru moragĩra harĩ we hĩndĩ ya thĩna wĩna thĩna wĩ mũbataru nĩ ũrenda kũhotana thũ ciaku ikire kũrĩra harĩ na Maina nĩ atuonia wega kũrĩra harĩ Ngai ndũkauma moko in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Tusimame tuombe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Nataka tu uchukue dakika second moja tu. Hata usiseme mambo yako. Funua tu kinywa chako ambia Mungu asante kwa kumsaidia Reverend Maina. Just open your mouth and thank God for helping our Reverend Maina in Jesus' name. Mwambie tu asante kwa sababu ya kumtendea mema. Asante kwa sababu ya kumletea baraka ambayo imenyamazisha adui zake. Asante Mungu wetu kwa sababu umeleta mawe haya pamoja kwa sababu ya ushindi wa neno lako. Watu wote watakapoona hivi watakutukuza pamoja na yeye. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunalishukuru jina lako kwa sababu wewe ni Mungu anayetujali, Mungu anayetupatia bila wivu, bila kinyongo, Mungu anayetuangalia kama amejaa amani. Thank you Father. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa na gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtu. Ngai witũ maũndũ ta maya nĩmo Sara oigire atĩ andũ arĩa othe makaigua nĩngĩte mwana nĩ magatheka hamwe nani. Ũndũ ũyũ Ngai wa matu-inĩ tũkĩte gũtheka hamwe na Reverend Maina tondũ we nĩwe wamwĩta ciĩko ta ici, we nĩwe wamũkinyĩria ũtugi ta ũyũ. Tigua gũkora mũndũ gwĩkaga ũũ gũkũ nĩ guoko gwaku. Nĩ tũkwenda kwanja kĩrathimo igũrũ rĩake na bamĩrĩ yake. Ngai witũ ũromũteithagia, ũrotũũra ũmũnyitĩrĩire na kũrĩa kũraya wamũigĩire Ngai ũromũtwara. We wĩ Ngai mwene thĩ ĩno yothe. Ũngĩona nĩ wega mũthiũrũrũkie thĩ ĩno yothe akĩraga andũ nĩ ũteithagia mũndũ. Ndathima mũtumia wake na ciana ciake. Ngai witũ ũromahe thayũ ũrĩa ũkĩraga kũmenya kwa mũndũ. Ndathima ciana ciake cia kĩroho, andũ arĩa ciarĩte na kũmera we wĩ mwega na wĩ mũtugi. Ngai ũromakinyĩria wega na ũtugi na tondũ wamambararia gĩkĩro kĩngĩ thĩinĩ wa ministry ona mĩtũrĩre yao kĩũmbe Ngai mambararia no meke wega. Kiria thũ ciao no hotani, kiria thũ ciao na kũmatuga, kiria thũ ciao na kũmatongia, kiria thũ ciao na kũmekĩra ũrĩa monaga ta matangĩkĩrwo. Athima andũ arĩa othe me gũkũ no meke wega. Athima atungatĩria Mwathani matĩire maguta ta magakũmanyarara tondũ kĩrĩa mũndũ atĩĩte nĩ atuĩkaga ta kĩo. Ngai ũromakinyia kũrĩa monaga no mathiĩ. Ngai ũromahe wagĩrĩru thĩinĩ wa ũtungata ũyũ. Marohana na kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtuĩkaga nĩ gĩtongu onao matongie. Marohana na kiugo gĩaku kĩrĩa kĩragwo nĩ gĩtheremu onao matheremie. Reke Ngai kanua kao kaiyũrwo nĩ ciugo cia wega na mũndũ wothe makera wĩ mwega nĩ agetĩkia na marũmĩrĩre. Ngai witũ mũndũ wothe magetio ũtonga wa gũtungata na tũnua twao ndakamaima makinyĩrie tha ciaku hamwe na bamĩrĩ ciao. In the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Inua mikono yako tumtukuze Mungu tunapomrudisha MC wetu Bwana Mopea. God bless. Asante sana. Asante sana. Ningeomba tupigie askofu wetu makofi mazuri sana. Hapa